السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Silsila nombor 150. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. فنا मांगता हूँ मैं अल्लाह की शैतान मरदूद से। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान, नहायत रहम वाला है। सब तरह की तारीफ अल्लाह ही को सजावार है, जो तमाम मखलूक़ात का परवरदिगार है, बड़ा मेहरबान, नहायत रहम वाला है, इंसाफ के दिन का मालिक है या हाकिम है। Añí Allattún fana sair, Allar hañsé fana sair cóitan mordudottún. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allar nam loi cúru gorír, zibá boro meherban, nahayat rahmwala. Ar Alhamdulillah Rabbil Alamin, sob tarif Allar, zibá niki Allar onnan sodor, ar zedún tarif Allar honsa, zibá tamam makhlukator pordegar faloiya, boro meherban, beci meherban, adorwala, nahayat rahmwala, ei kiyamot dinor malik.